nangji pulo tangte, kechengsi abangke ilitum Karbi, Karbi atum, Karbipi atum. Dei, lasi neli pupo Karbipi atum parok aso pen kachepachor lapen ke ning kachedok. Latum aphan abang neli message pi ingtung. Alam kopilo pulo tangte, alam abang lapulo, latum laso aning kachedok lapen kachepachor sitame ington nangpo. Ingtonte pulo tangte, mo aphi nelitum kangsai ahut abang alangtum sungdetpo. Lasi labang jate ington nangpo, lapen ke council atum aphan ta nelitum laso aika pen a-demand abangke lalo je, komat a-Karbipi si kedamtang pen pini arni an keche aso pen chepachorlo, halatum jongsi Karbipi amen pen patta do pulo tangte laso Karbipi aphan patta pen ingthan nangpo. Jongsi ingthanthe pulo tangte lake council atum klem thekthelo lake. Lapen ke keklem thekthe apotlo pusi kipu. Athe pi apotlo, inut a-Karbipi jongsi keche aso aphan dokok pute lake Karbi si kalilo pulo tangte, non ilitum Karbi Anglong, NC Hills, West Karbi Anglong lake Sixth Schedule alongri pina apot, Sixth Schedule arong katek pen komat atumsi longle long nangji pulo tangte inglong aso atumsi longle longchot nangji. Patta ta longchot nangpo lasi. Lasi halaso a-Karbipi atum pini arni parok aphan kedo, keche aso aphan kedo atum patta jongsi dokok pulo tangte thanvek nangpo. Lapen ilitum Karbi Anglong along komane a-Karbi atum jongsi keche aso aphan, parok aso aphan longle list pen kipi do pulo tangte, halaso a-Karbi atum sitame, halaso abangphu atum sitame, halaso abangpi atum sitame withdraw nangpo. Withdraw dre pulo tangte lata nelitum aika pen pangthekpo, nelitum warning pipo latum aphanta. Lapen ke jongsi alangtum laso agreement alo che-withdraw dre pulo tangte, la alongle sitame aika pen nelitum si cherai dam, cherai dampo, ha komane a-Karbi ahem ave, alongle ave atum aphan nelitum pidetpo. Jongsi che-withdraw dre pulo tangte. La-an. Jongsi lata angko che-withdraw thekthelo khangjang pulo tangte, lake alongle ta ajat ta alangtum chelonglelo lake. Lake nelitum si pulo, aika pen si pulo. Lasi dolang, non laso aika asong amahang kapathek ke lake nelitum ex cadre sungdet pulo ke dei. Mo pen ta nelitum chingvai chingvailo, aika asong amahang patheklo. Lasi aika lake ex cadre sunglo pulo tangte, nelitum akemang along ta kejongpon do je, ex cadre atum an. Lapen ke along keklemtang abangphu atum an, kopisi government pen kelong nangji ason, je ason tin along ta cadre atum an, kedo-an a-cadre atum longlap nangji pusi nelitum pulo ke. Lasi non Karbi Anglong Police alam sitame pangdanglo, council pen kipiji matro bang 200 vet. Bang 200 vet pulo tangte, baki a-cadre atum kopilo keklempo ke ante. Aphrang ma hele ke-ot kopilo. Ale masi udelo atum. Non son police, Karbi Anglong Police sengpo pu avarsai nangli pu jongsi latum aphan avarsai piponpe pulo tangte, komantulo kepipo. Lasi dak bang 200 kali, ladak bang 200 sose a-cadre do apot, bang 200 asose a-cadre atum aphanta Karbi Anglong Police along palutpon nangji pusi nelitum puji. Lapen song a-accord ateng pen nangkedun, dak airfield punon, solar project punon, ladak ta pini arni abangke komat atumsi amen keplengthuplo hadak. Komat atumsi alongle kacherai along apatta aphan ra documents kachipidun arlo ladak. Pudam-et pulo tangte ladak bang 200 sose a-cadre angbong pen ke bang 100 bak a-cadre atum ta amen kedo ma ave ma. Pulo tangte lake justice kali lake. Lasi nelitum cadre kedo-an aphan ta justice jongsi nangpiji pulo tangte, halahai along ta nelitum inut a-cadre atum ta bat be pin pen nelitum aphan haladak sitame nanglangpon nangji. Son thakthaksi akaprek kaprek ko-an ma facility kedo, ladak nelitum aphan nanglangponvek nangji. Anke alangtum jongsi song along nangkejapon officers atum jongsi amuk kene cadre lo, amuk kene cadre lo pu chepangthek thekthe pute non nelitum aika pen cadre do-an nelitum chingrumpo, nelitum aphan nangcontact ko, cadre list ko-an ma kenangji nelitum pilappo. La ta kenangji pulo tangte. Lasi nelitum ke la son phli alam abangke toklinglo, lapen Karbi Anglong arat ta keche aso pen kachepachor abang ington nangpo, lapen ke laso keche aso atum aphan kedo Karbipi atum patta jongsi dokok pote than serak rak nangpo. Karbi atum list kipi, keche aso aphan list kipi longle list kipi dokok pulo tangte latum ta jate akepra pen si withdraw nangpo, withdraw dre pulo tangte aika pensi action enpo. Lalo, lapen ke airfield, solar project, lapen ke Karbi Anglong Police abangke lake nelitum song alam pina apot, song ahin pen facility nangchipipon nangji adim pina apot, labang sitame nelitum officers atum, ex officers atum ko-an abang kedo, labangke cadres do-an aphan chelangponvek nangji lapen ke langpon nangpo pusi nelitum pupu. Lapen ke bang 2000 sose a-cadres aphan pipon nangpo, bang 5000 kali lata. La-an kali, kardom. Lake, cukup lake. Lake, ini.